bayuné. Salemah peteng, ia ramé, liu ajak, kéwala pakenahan kéné rasa suung sepi sasai-sai. Ngelah rabi ko kéné. Sing taén ngoyong-oyong jumah. Parekan masih patuh. I Pétruk, I Pérak, I Blauk. Biasané nak ia né ngleganin keneh i déwék. Né jani dija kadén uling tuni laku ratu gati ping. Kadén kuangan dogén kadén rasa. Duh. Pérak. Pérak. Kénkén. Adi kéné tumbén tepuk jegég makelé. Ngoyong yan, ngoyong yan. Né makelé yan petilesang awaké yan. Pingsan niki adiné. Kosong. Kénten rabiné si rakané kénten né Gedé Kedampal ada raka kéto. Kénkén. Mara sugih ragané jegég to nyakin, tiang nyakin puangan buk sing. Ah. Nén malu, nén malu. Besik tunian. Nggih. Bener ningehang ngajak panak. Nggih. Panak nyén to? Niki adiné. Oh, adi sing panak. Dan ida-ida ya nutug kéto. Jani milu. Milu ampun ten baang milu. Nep-nep ngetél ngangge ngeling niki né. Ah, cenik adi, cenik. Nggih. Dija jajak nengcil kénten. Nggih. Oh. Lian napukin anu mrecak, yén nepukin alolo jak bangun sing oyong-oyong ngono. Ah, yén nepukin bener jani kénkén. Oyong yan pokokné. Oyong. Ah, berarti adén Péraké bisa ngedénang, bisa nyenikang sing kéto. Bisa sedang-sedang lah kénten. Sedang kudiang. Oh, sedang tepes. Nyén adan adié? Wayan. Wayan nyén? Keningan api ya. Kénkén. Bongol. Oh. Ah, tawang angut-angut nanda kéto. Oh iya, yén sing baang? Yén ten baang. Kita-kita. Tan muncul lho. Yén baang? Oh, angut-angut. Oh, iya. Nggih. Ah, begitu. Nggih. Nah, terus sing adiné. Ampunang sanget ngusud napi atuh. Wénten mekelé. Jijik titiang. Oh, yén usud bener jijik. Nggih. Men yén baang kénkén? Wénten waktu to. Héi! Pérak. Titiang puniki. Sing ada nyén. Ya. Mumpung sing ada nyén. Busan kan ngorang i beli. Nggih. Beli mekelé. Nggih. Ngudiang mekelé istri, ngelah rabi ka kéto ratu gati gaba sambaté. Yén pesu kongkong kuluk. Yén pesu kongkong kuluk. Nggih. Apa buin ajak masaré, ajak sirap pragat ngentut ya. Nggih, titiang ten ngentut. Seken sing ten. Sangkal seken. Seken sing ten ngentut. Seken ten ngentut, sangkal. Sing, ah? Ten sangkal ten ngentut titiang. Ngudiang adi sing bisa kéto? Sangkal bengko wasané. Oh, oh, Pérak. Ya. Yén Pérak né jani dadi pengganti mekelé sing kéto. Mampu mirib Pérak. Yén gratis mampu. Héi, ngalih gratis-gratisan dogén, Ci. Nggih. Yén putran bener kekénkénang. Aduh, sabilang peteng. Menep, menep. Sing ada nyén. Napi sing ada nyén? Panaké Dorin. Né mara dua. Blauk. Mai jauh, tuturin satua. Sajan to nanang. Oh, bapa to. Duang saja, duang saja Pérak ngalih gaé. Nggih. Bapané pang maan ngalih gaé, panakné pang maan masih ngalih gaé. Yan perlu ngelah panak ban adi pragina. Éngkén? Tekul ing ngigel ya gotong royong, ngelah panak pragina. Jauh. Yén ngelah mirib rerama cara benya kéné. Nggih. Dadi mémé kualon, kéngkén mirib. Tapi madan kualon. Jangan dong, jangan dong. Do nyaka. Jangan dong. Oh, oreno, oreno. Kéngkén. Ah. Titiang ten mampu to nang kéto. Dia dadi mémé kualon, dadi panak turmina dia nyaka. Adi sing nyak, adi sing nyak, kéngkén né gedénan, né gedénan si tengah né, né kéné Ratu Betara. Émé Ratu. Aduh, Pétruk. Truk. Nah, kéngkén nénénan, sing tawang. Ah, makele busan kéné, ah, kéné, ah, makele busan kéné, ah, makele. Men amat kamu blok. Ah, kéné. Kéné. Aduh. Ampura makasih. Tiang ten purun ring makalih. Bangsat I Pérak. Aduh, mula sing sang ngelah tata krama. Yakti, mungkin parekan sareng tiga. Benar. Niku ampun tiang dados. Ah. Mila nang domaan. Sira uning dramane nak pangrata kan tiang ten uning. Pemerataan. Hah. Duh, kéto ango. Hah? Jani awak generasi kéngkén. Aduh, kéné nang lingsir. Oh. Makele istri. Makele. Jani lakar ngujang cangkir ini. Sebat. Kan nangkil kan. Makele lingsir. Makele gedé. Sebat keneh. Napi sané mawinan? Yén aliang di kasugihan, sing kuangan. Dah sing kuangan, yang akui niki. Meliah. Di dalam kuncing, nggih. Benar. Kéwala, Bu. Nggih. Lah, né jani makele lanang. Patut. Jag pragat pulas, pragat ngetekang bati dogénan, mangkin? Ngetekang anak pipis. Mangkin makele istri. Sing ngenehang putrané, sing ngenehang pianakné. Men mangkin? Jani kéné. Nggih. Cai ngelah tugas jak dulu. Nggih. Mapan kali jani kondén ia matangi makele lanang. Nggih. Denjap dundunin, amen sing kayun matangi, siam aja yéh. Oh, kénten. Nggih. Yén ampun makele istri, jak tiang. Oké. Ngiring, sareng-sareng, sareng-sareng. Mai, barengin, barengin makele. Mai, mai. Terus, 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 terus. Baca mana lepas, ngiring makele istri. Aduh, mai, aduh, mai. Apa gaé ci totonan? Tawang cai. Yén sing rainan, da nak ngaé banten. Mila mabanten sing karuan apa? Tunas ijang nyamané suba-suba mulih. Pang kéngkén? Pak Yudana budal. Mulih. Dadap mulih. Iraga di pisaga né. Pun cai meled milu mulih kema kéto. Hei, lengeh. Onyang to né nunas, tunas ijang pang slamet, pang maan linggih tongos, manut kén karma usanané kéto. Oké, coba maksud cia. Oh iya, anu tuh. Aduh, Betara dari Sabang sampai Merauke ini. Hei, joh sawat tadi ya. Né budal-budal nika, mangda polih genah. Genah manut ring sesuai dengan perbuatannya. Kéto bahasa Indonesia, né. Kéto. Good. Angkali ragané di pisaga ban ilih né. Coba mulih né kan di pisaga. Né nyilih kén guminé gedé. Adané makrokosmos, jih nindria, karmendria, caksundria, bagendria, pasendria, apah, bayu, teja, akasa, pertiwi. Coba nyilih apa kan nganggon nyani dawag. Tan sing beda, tan sing ngawag cara nyilih bajuné. Beluung beda aja, wéh, uliang. Beda bisa baju nelé, anu bahasan baju né, gitu. Gitu maksud dia gitu. Anu nasi ica. Yén nunas ica pang polih ica. Polih ica to kéngkén? Bawa seger. Oké. Yén nunas ica sing maan seger kedék. Ica kan kedék. Ya. Buh, gitu. Né kedék itu né jaruh-jaruh. Di kéngkén né betul sakit. Tawang. Hah? Di lebihané. Uga samara masa nganténé to pang lima, malima bimani gelem. Di kuangané masih sakit. Jangan Anda berlebihan. Kurang juga sakit. Sakit. Lebih juga sakit. Sakit. Pang seimbang. Dunia ini bukan dunia pas. Dunia keseimbangan. Yang ada tetap ada, yang tidak ada kapan pun tidak pernah ada. Ada. Kalau ingin maju, janganlah mengada-ada. Harus berbuat. Artinya memperolok-olok diri sendiri. Sendiri. Dah ibu olok-olok au. Yang paling tenget di Bali, bisama. Bisama tu? Yo, bo. Kutukan yang dikutuk. Tuh. Adi yang alusnya bisa go ngalang iraga 500 iban karena bisama perbuatan kita. Gitu. Terus sing kéné naé perbuatan ajak pelaksanaan totonan iraga hidup dini di gumi, pang sing kena raja pala. Raja pala. Apa tu? Oh. Ayo. Sing ada pala, sing ada anu tu. Karma pala. Karma pala. Wah. Boleh macam nyamat tu. Main deh. Oké deh. Tugas manusa sing bisa ngaé kikid. Tadi gitu. Manusa sing nyidang ngalih kangin, uli kangin, pasti uli kauh. Oh, ngalih kangin pasti uli kauh. Ngalih kangin uli kauh. Uli ngalih, yén nyidang né ngalih kangin, uli kangin, Ida Sang Hyang Widi. Dini iraga dadi manusa da teteh sertifikat, teteh montor mewah, hak employees saja. Wih. 99% iraga nganggo. Karena ada malik, dunia bisa diatur gitu. 1% di atas sakti yang di luar. Tapi pekulun itu Sang Hyang Putra Jaya. Tuh gén to nang di dhuwur. Oh. Sakali iraga sing dadi malegenda. Oh. Pang iraga tetep néné kehidupan ini pang majalan. Patut iraga maturan. Tawang apa isin aturan itu? Né isiné telu don bunga buah. Buah. Manut yang Rig Weda. Rig Weda tu. Hei. Dah lekat. Bukan ni, bukan ni. Jangan, jangan. Apa jurag ci ring duni? Hah? Sing nyanang perebutan-perebutan. Inget tekén geginan. Ipun, puniki ten sangkaning ipun. Titiang ten nyarengin ipun, puniki ipun maturan ngawag-awag, bilang song dagingin banten. Nika ten lumenin titiang, dija ja patut nak maturan ten irika. Kéngkén bena kaparitugasang antuk mekelé lingsir. Nggih. Da laksanayang. Sing dadi nyén bena ngawi-ngawi ring kéné, ring kéto, ménggalang lemah sing suud dramané. Ci oré moko bapé sih, Cek. Pén, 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 aduh, aduh, pedalang yang kéto. Héi, bena bawak ngomong, gemelang majalan. Mapan kaparitugasang antuk mekelé lingsir. Inggih, kan. Ngitungang kasugihan mekelé lingsir, mapan ngamargiang rentenir. Inggih, nuduk-nuduk jinak. Né, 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 né. Ada né jelemané né membandel sing maya-maya utang. Sertifikatné katagih. Mara dengan gembal engkén but seranga sertifikatné makejang. Inggih, patut sapunika yén nénten sapunikayang, tan polih jinah. Jani, mekelé lingsir atur mapan suba mabukti. Suba mabukti sertifikatné suba aba bena. Inggih. Gayang selang dumun pisan. Bisa dibaca. Bisa maca. Sertifikat kaki. Niki tan uning titiang niki sertifikat tanahé puniki. Sané petuk déwasana. Puniki tan sampun anyud puniki. Anyud kéngkén. Anyud sampun kena blabar. Ada kéto. Sing nuar tanahé kagena lah sertifikat sing misi tanah. Sing nawang tongos tanahné. Uning nika di samping tukad dané gedé punika. Ya bener sing nawang, yé. Adi kéto jani atur engké mekelé lingsir, yén suba atur mekelé lingsir, ida nak ngawi wenang dané, ngawi wenang tanah itu nu lawan kuara. Atur mekelé lingsir, main, main. Gini, gini, gini. Matur sisip, mekelé lingsir, budal, budal. Raris, raris, raris. Itu dibuka. Ini apa? Ini apa? Bang, kéné. Héi. Kemudian kéné sebengé. Sampun iki mekelé lingsir. Ampura rahat pisan titiang. Duaning mekelé lingsir maritugasang titiang nyelehin dué-duéné né wénten nika ring penepi siring. Sampun titiang nyelehin. Dadiné bonyang pragat ben paman. Wénten réncang dué ring penepi siring sané nénten naur kémaon. Risampuné kekerasang margiang titiang. Tuh, suba. Keniang titiang raris marupa sertifikat puniki. Puniki sertifikat pacang katur ring jero puniki. Ning, lemoné sing nyak mayang anak pipis. Niki, niki sampun. Saha bukti lelima sertifikat sampun keniang titiang kalingsir. Né buku mantinné bapa, ngorén anak buka paman. Makejang tagih anak pipisé. Yén indik jinah sampun makuéh keniang titiang. Anak jinah, anak jinah makuéh keniang titiang, napi malih? Sira tan uning. Nyén sing nawang kéné gedé gedampang. Patut, patut indik sugih biuh bala, biuh brana. Inan sugih karang buncing kadén mula benang. Inggih, patut, patut, patut. Nggih, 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 nggih. Aduh. Nak kéngkén, kéngkén sujatiné. Aja sing taénang ningehang munyi majatiné, ah. Pang kéngkén tiang bin. Kéngkén pituduh mémé ba kéto pajalan-jalanin tiang. Jani kéngkén, kéngkén benerné tiang. Sing kakeneh benén. Oh, mara kresep ban mémé. Oh. Nah, kéngkén kétoang panak. Eh, eh, nyajan, nyajan, nyajan. Ampura, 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 napi, napi, Pak, napi. Ampura, ampura, ledang, ledang. Aluh, ibu. Makara istri kénten, lénang kenika nak ambil naé. Maksudné kéngkén? Nika jangkeh kanti makara lingsir, napi né kacatotang? Ulian apa makada? Napi mambéna? Pang encak taluhné nglantas. Wah, manul dosa, tan mataluh. Taluh sing bisa. Masuk kita laprap lalu. Sajang-sajang mula beli nggih. Nang beneh-beneh. Ulin tuni sampun intip tiang raos beliné ngajak niki. Ah, makejang. Pragat ngitungang kasugihan, kudang persén, ngitungang anak pipis dogén, okan belié, pianak beliné, sing taén ngitungang beli. Ha? Bén pidan di matiné tawang beli. Yén sing beneh beli ngelah cucu, ah, sing ngelah cucu, magantung di tiang petong tawang beli. Jadi, makanya, yang pragat ngitungang kasugihan, anu, ingat anak pipis, ya anak lurus-lurus. Hei, Yan. Nggih, Guru. To Wayan suba ningeh kéngkén raos mémén Wayan. To kanti cara bapa jani pangalihan Wayan kurenan, nak kéngkén keneh. Nang matur beneh-beneh. Bingung, bingung puniki pianaké Wayan, bingung. Napi mawinan? Yén benehné panak nomor satu ngalihang kurenan, né beli pragat to, pragat beli ngentanang mitra dogénan, ah. Ah, beneh ya sesai-sai ya. Rumput tetangga lebih indah, rumput tetangga lebih hijau. Bas kéto Nyai bilang ajak pulas banyak bentuk. Éngkén, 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 éngkén. Oh, di suba tiangé moba parfum merek M né. Ha? Kéto beli prajani, yén né pidan lané, dugasé neluang, nu bajang cang nyelolek, kéngkén lané, ha? Yén pidan nak jegég. Eh. Langsing. Pidan. Oh. Jani. Langsung. Jakar miagan apa ngitungang apa niki? Guru. Niki nggih. Sampun tiang ngrasa mangkin kéngkén pituduh mémén tiangé. Nika sampun margin ring titiang. Duaning titiang sampun med marasa ring déwék nyalanang keturunan tiang. Dot tiang jani kang alih somah. Pang sida tiang ngelah kurenan ngisinin keneh bapa, keneh i mémé. Dadiné déwa kal ngantén né. Beneh. Kal ngantén jani. Beneh pesan. Suba ngelah tunangan, Wayan. Dan ah. Aluh, aluh. Menawa makala lingsir, aluh. Aluh kéngkén. Tiang ngrerehang anak mantu. Makala gedé tan uning lemesang aluh. Sing tawang, pang sing ngelemesin, pang sing masuaka, pang aluhnya. Tunangan tan madué. Tunangan sing ngelah, kéngkén men trebani, sing bisa ngang ati ngraos kéto jani apa angon. Tenang idih jani. Aji uga ke margiang. Ada. Sira tan uning pekak titiang dados balian. Ya. Dadiné jumah ditu ada lengis. Lengis. Ya. Akéh. Nah, nika ampun wénten tiang nangorin guru. Yén ngereh somah pang ten nglemesin, pang ten sanget masuaka, wénten kocap lengis, né madan lengis colék pangasih-asih kénten. Dadiné lengis colék wénten, lengis pangasih-asih wénten. Dadiné guru sing kija-kija ngalih wén. Nggih, lengis garan guyang wénten. Wéh, ngudiang né kéto-kéto ajahin pianak benehné. Mantan uning nglemesin nak luh. Yolas dosané to, nak jelék-jelék. Bén manian yén sadar kurenané kakéngkén kalihné san dudas san panak beneh kudiang. Ten wénten kénten. Ulian rahayu, ulian rahayu ngalih nak luh naké mara beneh. Tan, niki wénten minyak niki pang sumur tan palas-palas, lengket. Men lengis apa to? Lah, lah, Bang, lah. Yé, udiang ten. Titiang taler ngelah. Oh, niki. Puniki minyak sané madurkama. Paling ampuh. Nggih. Niki sampun to. Lengis gas. Ah. Lengis bensin. Nggih. Ané paling mujarab ten uning. Apa to? Lengis sambel. Ada. Yén punika anggén colék acepok, matané colékan jeg terus ngidem. Jeg ngidem. Nika ampuh san. Lengis tau dangan ngoréng sambel. Niki beli pengelah ajar-ajarané. Inggih. Panak, ané melah-melah, naké beli. Pang sing kekéné kangin kauh pianaké. Nggih, Guru. Puniki sanadok mangkin. Disampun keneh-kenehan tiang, dot tiang ngelah somah. Titiang ngidih mangkin kén guru, Guru Wirya. Lebihan arta brana niki di paumahan. Nika anggén mangkin tumbas dija wénten. Nika tumbas dija mangkin. Wayan Buyar. Punapi? Da nyén Wayan sumbang saya kapin guru benang janiné. Guru ngelah pianak besik buka cai. Jelék ulian pianak, ngelah ulian pianak. Nah, nika ampun. Kuda mirip cai kal ngalih aluh. Besik. Dadua, tetelu, 16 ida bapa kalian. Ida 16 sebesik iki ngonen praktek. Minyak colék sampun polih, puniki sertifikat bakta sami. Pang tan pocol kesugihané. Inggih. Men nak ceriak ukud lah dateng, truna bagus ten ngelah somah. Orang cening benah-benah, nyén mirip kenang cening dini. Ten sios, ané dotang tiang mula ada di keneh tiangé, ya Iluh Kusuma Sari, panak I Dukuh Suladri. Mapan ba tiang maan matemu di peken, sampun sida titiang sadu ajeng, sadu arep nglawanipun. Man, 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 ba déwa man ngraos. Béh, ten ngraosé. Ya. Li. Kéné san nggih. Tiang nak maraga luh. Yén ulian ngrereh anak istri, ulian nombong, ulian ngaturin molé-molé. Pang nyak tiang sing setuju. Apan tiang nak luh. Yén ngalih rabi mula pang ulian pada-pada demen, pada-pada suka ditu mara tiang nyak satinut beli. Nggih. Mangkin nak beli né mutusang, anggé ampun beli, titiang ten sareng-sareng. Ini sampun. Kemudian déwa kéweh. Yén jaman jani sing nu ada né madan pis wijuna. Yén monéh kesugihan guruné dini. Mas, pipis, pipil ketagih liu. Nah. Yén kalau édéngan mungkin mirip jeneng nak loto. Yén kalau sledét ke déwa kan édéngan pipil makejang. Uru, uru, uru. Puniki. Yén monéh liuné bapa ngelah sertifikat, bro. Nikin pilihan kén yo, jeg bang. Nggih, yén sampun kénten ja, kemana ban tiang jani? Yén ba urug ja ban kesugihan, sinah ya sing orang apa, jeg nyerah ba ya. Benar. Jeg serang sertifikat né. Mangkin puniki pidan nggih peken pun tolak kok jani bén mriku lek ati. Iya, kéngkén ci bén pembanding yén jani babang ke kewirian. Né, jani. Né, loci. Ya, jeg keditu, jeg umah ya tolih malu. Ya, bejelek umah ya, jeg benin ya. Wéh. Yén mula mangkin saja kena ya. Pesing, pesing kéweh. Calon matuan déwané, serang sertifikatné. Orén ya, apa kemu ke notaris Anak Agung Ariano. Langsung balik nama. Oh, di patut balik nama. Jeg serah kejang. Aduh, kamu. Eh, Wayan Buyar. Yan niki sertifikat. Niki. Tanahné dija niki. Napi dangin sandur napi dija? Ni wah sing dot lebok ada ni tolih. Niki. Jag nemu. Sang saya cikin. Né bo sertifikat bang apa? Apa menek? Tuh, mas né amun-amun. Sendi ya. Kéné amun lung citak né tutur lo, to abo makejang. Nah, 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 kéto kéné kapitresnané bapa. Mémé nak merestui dogén pajalan ceningé. Kéwala kéné pabesen mémé bedé kapining cening. Madiolas, desan sangat maksa. Apan kalangon cening makelo. Nah. Yén maan ya, aba, dising ya. Mémé lah. Nggih, sing sanang déwa ngraos kéto. Nggih. Jani sediang jani. Napi? Undang banyak makejang, nyama belaya makejang. Ternyata apa cening? Begitu. Oh, kénten. Inggih. Ayo. Nggih. Titiang matur masih mumpung selem kuku. Dumadak ya megalé ngomolihang irika. Nak tan wénten nak rauh nangkil niki, akuda madué motor tan wénten. Hah? Akuda madué sertifikat, akuda wénten alit. Oh, mana mau kado? Paling ngalem tuh ada sih gitu bener. Iya, iya. Nah, hebat, pesan main jalan, bener ngelah cucu. Nah, bener. Jadi lan ke puri. Lan jani jemak bin emas apa né ada. Jalan ke apa? Apa makejang? Lan, lan, lan. Mai, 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 mai. Nggih, nggih. Kalian makan. Buah, buah.